Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz samein hadarat, ekkán masala bekkúnottú zanan sa. Masala yó, kissá yó, hotí gom no lage. Kiyólla bicí federa ham. Tobío hoó forer kiyólla añárar koume bútore héndilla ham ókkol soler. Allaye añáráre bekkúnore maf gorouk, buzíbolla toufik douk. Báiyain, añára ki gorí, nizoré nize gom kuwalai, añára nizoré nize bála buli tari, añárar bútore aib nái, añárar bútore honó hosúri nái. En tari, nize gorí de hammán bicí sóhi, ar zone gorí de yián búl, yián daze sóhi no, yián buzí añára. Hétolla ki gorí, zaré gom laiggé, taré cúndor gorí, ador muhábbot gorí, zaré gom no lage, ítare uliyaré asár mari, ítare beizzoti goríbolla kucíc gorí. Ítar fotó loi, ítar bidiyó loi, ek zagattú ar zagar mazé íbar bodnamir cókolor mazé añára nocór ecáat gorí. Yián ó bái, córiyotor nozor loiyaré, kanuni nozor loiyaré saitó gile dhoóñr ekkán hosúri, dhoóñr ekkán jorima. Añárar córiyote añáráre mana goijjé. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé boyan goijjé, "Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da." Tajassus gorón, ekzone ar ekzonor aib tuwon, tuwaiyaré bair gorón, ekzone ar ekzonor gibot gorón, yián háram córiyotor mazé. Ekzone ar ekzonor fotó, sura, bidiyó, iín loiyaré tashhir gorón, ítar bodnami goríbolla, yiáno háram. Illa córiyotor mazé aró añáráre order goijjé de, amor goijjé de, ekzone ar ekzonor aiboré cúkaibolla. "Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah." Sóhi hádis, ya ikhwani. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame zedún háir asé beggún añáráre dekái diyé. Zedún añárálla buliyaré cór asé, iín beggúnottún añáráre mana goijjé, dhor lagaiyé. Tóile añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añáráre zanai diyé de, ekzone ar ekzonor aiboré cúkaiba. Aib dekíle yián cúkai rakíba, yiánoré maincór muúntu pec no goijjó, tulí no dóijjo. Aziya añára internet faiyí, Allar neemot. Allar neemot ibár mazé hodún háir ókkolóre prosar gorá za, nocór gorá za, ar ekzonor hañsé foóñsa za. E Allar neemot yiánoré añára ar ekzonor aib nocór goríbolla, ar ekzonoré gail dibolla, ar ekzonor ekkán fotó loi bidiyó loiyaré aniyaré, íbar bodnami goríbolla, yiánolla no to. Internet hoó de ibá eggúa boro neemot añárar zomanar mazé. Duror rastaré baiththá gorí di, gorí no faittám de age ham ín goríbolla, añáráre alhamdulillah Allaye cúzuk gorí diyé, toufik di, elóm cíkibolla rasta gorí di, ekzone ar ek báiye ar ek báiye loiyaré saái saáiyaré hotábattára hoibolla buliyaré súrot ói giyé goi. Iínoré añára ekzone ar ekzonoré etek goríbolla, gail dibolla Allaye diyé de no to. Kéyal gorá foribó báiyain, buzá foribó. Yar baade aññí to ar eggúa maincór bodnami gorír, ar eggúa maincór nam dóriyaré, noóile íbar fotó loi bidiyó loiyaré, tulí dóriyaré bodnami gorír. Córiyotor hókum to háram. Duniyar mazé nezam kanun asé de, iínor mazé yó iín mana. Iínor zoriya manúic ókkol diyól kaçe. Iínor zoriya maincóre, manúic ókkolóre fain aiyé. Iínor uore gunári aiyé. Bout foicá gunári diya fore. Bout maincóttun ziyól kaça fore. Toi iín mana gore, kanune yó mana gore, córiyote yó mana gore. Tóile báiyain, añára kanun adde córiyotor eddikká gorí eri. Añáttu mone hoódde ziyán, yián lekén añára solí. Yián kiyólla añára age gorí. Añáttu mone hoódde hé híyan loiyaré honíkka yián mocora gorí diyó no. Honíkke mana goillé yó taré tecera. Allahul musta'an. Te báiyain, aññí onoráre hono ekkán mocora di diyéri, ekkán mosala boyan gorí diyéri, onorá ek ek zon ek ek decór mazé asó. Eggúa báiye ek zagar mazé fuk decór mazé golot goijjé dóri, arek báiye fossíma decóttun ítare etek gorí aré tar fotógan aní aré eçé tulí diyé. Endilla, subhanallah. Yani, hotá hotí corom lager. Tobío onoráre akolmon ókkole ciz yiánoré buzíbo. Ei hísabe hoóidde ham yián ekkána félai do na. Yián ki high court né bái? Ekkán de asé uggúa internet, noóile TikTok, noóile Facebook, noóile Snap. Inor maze tuliyaré, e sistanore aní toódde, hone insáf goríbo eçé? Eçé insáf gorí asé né? Tuáñr muckila ziyán problem asé, yián hól óibo né? Tuáñr moksód ziyán asé, yián hásil óibo né? Noóibo. Bolke yián tái zaibou goi eçé, tuáñrore guná ót tákibo. Ze honó cómoi óite fare tuáñrore yián zoriya bout muckil ókkol aibó. Toi hínkalla beggún tuáñr fiçor uore rakíta. Tuáñr galánore hefazot goródde óile bicí faida noóibo né? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame E zuban iyanor mazé diyaré hoiyé de, "Kuffa alaika haza." Iyanore bon gorí rakís, iyanore thala maris hoiyé de. Iyanor zoriya manúic duniyar mazé beci saza há. Iyanor zoriya bout manúic kotol ói zagói. Iyanor zoriya manúic jahannamor mazé yó zaibo de, iyanor zoriya. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, maincór corom zaga loiyaré, e mu iyan loiyaré, beci manúic jahannamot zaibo. Ei hísabe añí onorar bái, maf gorí diyo, onorare añí nosiha gorír, hár okto ma nosiyot gorí, bála bála hotá onorar muúntu hoibolla sai, golot óile maf gorí diyo. Zodi lafor hotá dile onora nize yó fúniyo, ar zonore fúnaibolla kucíc goijjó. Hás gorí nizor zubanore hefazot goríbolla kucíc goríyum, ar uggwá báiyor izzotore fana goittó añára no saiyum. Ar uggwá báiyor Allaye izzot diyé de izzot iyan tuñí ar dañí fana gorí no fariyum. Allaye zare izzot diyé izzot iyan ar zone fana gorí no fare. Allah tabaraka wa taalaye añárare buzíbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.